Selâm aleyküm, vaqıt şerifiñiz mubarek olsun, sayğılı seyircilerimiz. Bizim bugünki yayınımız Ramazan ayından bir qaç kün evel efirge çıqmaqta ve elbette ki, biz bu mevzuğa diqqatımıznı ayıramız. Bugün Ramazan ayı, oraza, bu Ramazan müitini nasıl etip asıl etmek ailelerimizde, evlerimizde, Ramazannı yaşamaq ve yaşatmaq, demek bu mevzular üzerinde fikir yürsetecekmiz ve aynı zamanda kene de halqımız ile bağlı müim, emiyetli meselelerni de muzakere etecekmiz. Bugün bizim studiyamıznıñ musafiri, Qırım musulmanlarınıñ müftisi hacı Emirali Ablayev. Hoş keldiñiz, Müfti efendi. Sağ oluñız. İşte, Müfti efendi, kene de aytqanım kibi, Ramazan ayına ayaq basmaqtamız. Bu müitni asıl etmek içün ailelerimizde ana-babalar evlâtlarnen birlikte bunı nasıl asıl ete bileler? Elbet. Bismillahirrahmanirrahim. Elbette ki, yıl tez keçmekte. Keçen Ramazanımızı her kes sevinçle, quvançla tuttuq, bayramımızı yaptıq. İşte aylandı, bugün gene Ramazanıñ arfesindeyik. Bilesiñiz, Ramazan ayı Allah bizler içün o qapıları senede bir defa açmasınıñ sebebi bu ki, her insan hata, yaramayan işler, her şey yapabilir, o hataya tüşebilir. Amma Allah bizlere o qapılar açar ki, on bir ayıñ sultanı bir ayıñ içinde o qapıdan keliñiz, giriñiz de Ramazanıñızı, orazañızı tutñız, kendiñizi içün, ahiretiñiz içün biraz temizleniñiz, aqılıñızı, fikiriñizi toplañız, her türlü kirli işlerden, yaramayan sözlerden, yaramay şeyler aşamadan, içmeden biraz kendiñizi düzene çekiñiz. Çünki Allahü Teala Quran-ı Kerimde bizlere bunı dey ki, Bismillahirrahmanirrahim, Ey iman etenler! Sizlerden evvel gelenlere farz qılındığı kibi, sizlere de farz qılınmıştır, ta ki qorunasıñız. Şimdi bizler bunı bilerek 30 sene Özbekistan sürgünligi aytmayım, buradaki yaşadığımız 30 seneniñ içinde Bizler orazanıñ endi bir nesil bunı tutıp kelmekte. Degil ki, ana-babalarımız artıq bu dünyayı terk ettiler. Bizlere qalan, bizim ardımızdan gelen balalarımız bugün bugün bunı 30 yıl, 25 yıl yaşamaqtalar, bilmekteler. Ramazan ayı, oraza nedir, qurban nedir, dinimiz nedir, ezan, camilerimiz, bunlar hepsi 30 seneniñ içinde, şükürler olsun, hep İnkişaf, inkişaf, yükselmek, çoqarmaqtadır. O sebepten bugün eger insan eşitmedim, duymadım, bilmedim demek, bu çoq yañlıştır ve bilerek bunı tutmamaq, bilerek bunı yapmamaq, elbette ki, bizler içün çoq bir çirkin bir şeydir. Amma her insan ne yapsa, kendi içün yapar. O qapıya girer, Mutlaqa onda çoq sevaplar, yarın ahiret içün, cennet qapılarınıñ açılması içün, elbette, qazanır. Amma giremese o qapıdan bile-bile, gel, gir sen de, her kes bu qapıdan girer, amma artıq kimi suçlayacaqsıñ ve kime ne diyeceksiñ? Onıñ içün bizim müftülük olaraq bütün ocalarımızıñ, imamlarımızıñ, bütün Qırımdaki olan hep bizim vazifemiz insanlara İslamiyeti añlatmaq, davet etmek ve onıñ güzelliklerini ögretmek, oqutmaqtır. İsteyen alır bol-bol, çünki bütün her şeyimiz var bugün. Amma istemeyeni nasıl zorlarıq ki? Onıñ da zorlamanıñ imkânı yoq. Onıñ içün bütün insanlara, yediden yetmişe hepsine benim teklif ettigim ve ricam, muracaatım bu ki, bir ayı qaçırmasınlar. Çünki bir ayıñ sayılı günler geçer kiter. Ağır, zor, amma zorluq olmadan cennet qazanılmaz. Qıyınlıqları geçmeden güzelliklere irişip olamazsıñ kimse. Onıñ içün inşallah Ramazanımıza her kes sevgiyle, sayğıyla, gönülle başlaması gerekir. İnşallah güzel-güzel keçiririk Ramazanımızı. Kerçekten de, balaqlıqtan berli qartana-qarbabalarımızdan, üyken nesilden er vaqıt eşite edik ki, Allah kelecek Ramazanğa yetiştirsin, Allah bayramğa yetiştirsin. Ve yıllar kettikçe, özüñ de büyügence, bu sözlerni daa iyi añlap başlaysıñ. Ebet, mutlaqa. Çünki elge er kes evinde ne körmüşse, mutlaqa onı yapacaqtır. Amma körmeyenler, qartanaları, dedeleri, bitayları olmayanlara da bugün er şey açıq, her şey serbest, televizyon, radiosı, bütün şeyimizde şükürler olsun bugün her şeyimize elimiz uzanıy, her şeyimizi yapmaq içün imkânlarımız var. Müfti efendi, er yıl biz onı körmektemiz ki, bazı böyle fikirlerge köre, Ramazan ayınıñ başlanuvı kününe dair başqa tarihler de kösterile. Yani bir kün evel ya da bir kün. 20 yılnıñ içindeki, biz, men size doğrusını söylesem, bugün millet bunı mutlaqa biliy, bu dinini takip eten, Ramazanını, Qurbanını, orazasını, dinini biraz takip eten insanlar bunı episi bilmekteler. Men size söyleyim, biz 25-ne ilân etsek, yoq 26-sına deyler, ya da 24-üne. Angi künü yapmış olsaq, müftiyatı diñlemeñiz degen böyle fitne-fesatlar, o Ukraina zamanında quruldığı beş parti var. Bu partilerin niçün yapılğanını da er kes çoq yahşı bilmekte. Bilmese, men añlatırım er şeyi. Çünki Qırım musulmanlarıñ, Qırımdaki yaşayan ehaliniñ arasını bozmaq içün bu fitne-fesat, bu partilar qurulmıştır. Añlamayanlar varsa, bunı söyleyip añlatayım. Onıñ içün bugün de Rusiye geldiginden beş sene, eki sene tınç, sessiz, sedasız. Kimse ses çıqarmadı, iç bir partiya yarın olacaq, bugün olacaq demedi. Er kes sustı. Qorqusından ses çıqarmadılar. Amma biraz vaqıt keçince, işte bugün biz köreyik, er yerde yazaylar, yoq, beşindeymiş, bilmem neymiş. Yoq, böyle şey olmaz. Amma oluy demi, yapaylar. İnsanlar neden yapaylar bunı? Musulmanlarıñ birlik-beraberligi bozulsun, musulmanlar bir fikirde, bir yolda olmasın. İşte, bu yapılan. Kim bunı yapay? Gene aynı Asan, Memet, Meryem. Yabancı yapmay ki bunı. Onıñ içün burada bunı millet çoq yahşı añlaması gerekir. Bugün diniy idare var. Diniy idareniñ çıqardığı taqvim, diniy idareniñ çıqardığı em orazası içün, em namazı içün her şeyi biz mesüliyet taşıyan bir idaredir. Qırımtatar halqınıñ yediden yetmişe angisi gelir müftülügiñ qapısına dayanır, men bunı ögrenmek isteyim, bilmek isteyim, nedir bu diye, her keze añlatırlar, bu böyledir, bu böyledir diye. Amma o yazılı Kimiñ adından yazıldığı, nereden çıqtığı kimseniñ adı da yoq, familiyası da yoq. Kimden soracaqsıñız? İşte bunı millet çoq yahşı añlaması gerekir ki, bugün diniy idareniñ yapan faaliyetinde, yapan işlerinde milletin ögünde, Allah'ın huzurunda mesüliyet taşıyan bir diniy idaredir. Onıñ içün her kes iç şübhe etmeden, tereddüt etmeden diniy idareniñ mutlaqa söyledigi sözlere diqqat etecek, qulaq verecek, onıñ ardından yürüyecektir. Ve men mında da qayd etmek isteyim ki, sayğılı seyircilerimiz, kene de Diniy idaremizniñ tarafından resmiy gazetası olğan Hidayet gazetası ve onıñ içinde olğan bu kene de Ramazan ayı ile bağlı olğan İmsakiye, oraza tutuv vaqtı, böyle çıqtı. Onı camilerde bedava ala bilesiñiz. Lütfen, olarnı alıñız ve vaqtını biliñiz. Elbet, beşinde arfemizdir, arfe künüdir beşi. Altısında biz endi orazalı olacaq, ağızımız qapanıq olacaq. Barmı bunıñ zorluğı? Yoqtır. Amma ne var? İnternette her tarafta yazarlar, yoq, beşindeymiş. Sakın, yañlış. Beşinde arfedir. Arfe künü er kes azırlanır yarınki orazasına. Arfe demek bu, qoqu çıqarır, bildirir, er kes duyulsun diye arfe demek, bir kün ögüne bunı söylerler er, bizim bildigimiz ve gördügimiz, eşittiklerimiz, yaşadıqlarımızdan. Onıñ içün sakın kimse tereddüt etmesin ve kimseniñ türlü-türlü sözlerine baqıp da, Beşine arfedir, altısına orazalıyıq. Bir kere de söyleyim. Evet. Müfti efendi, şimdi da böyle laflar da yüz bere, yani bazı camilerde kommunal hızmetleri kesile, yani, misal, elektrik ışığı, svet. Yaqında da Taraqtaş camisiniñ svet davası oldı. Yani, gerçek nedir? Ya, qızım, şimdi Bunıñ hepsi devlet deñişti beş sene, bugün Rusiye devletinde yaşayıq biz. Beş seneniñ içinde biz bütün bu resmiy registratsiya olmayan, oformit yapılmayan camilerimize beş yıl bizler biz onlarıñ tarafını tutıp, Garantiyniy mektüp yazdıq res Ahpeçte. Dedik ki, o insanlarıñ svetine toqunmañız, gazına toqunmañız, biz cevapkârıq, amma biz onlarıñ episini yerine ketirecegik. Episini registratsiya yapılacaq, oformit yapılacaq, bütün resmiy olacaq diye devlete biz mektüp yazdıq, men kendi elimden. Olar bize güvendiler, beş sene beklediler. Beş sene. Bugün ne oldı? 350 camimizden, 350 cemiyetimizden 250 denesi resmiy olaraq registratsiyasını keçti, bütün evraklarını, dokumentlerini azırladı ve azırlamayanlar azırlaylar. Şimdi. Böyle baqtığımızda, yoq, müftiyat yapmağan, yoq, suçlu eken, bilmem ne eken. Bugün devlet var, qanun var. O qanun mutlaqa çalışıy. Ukraina vaqtında çalışmazdımı? Kimseye kerek yoqtı, değil mi? Amma bugün devlet bunıñ hepsini didik-didik soray. Neden yoq? Biz beş sene qorçaladıq hepsini. Amma bugün dediler ki, bize beş sene yeter. Yapsın er kes. Neye yapmaylar? Ha, yapmayanlar. Bugün svetleri kesilenleriñ bir denesi keldimi müftülüge? Kelmedi. Neden kelmediler? Hı? Amma fitne-fesat çıqarmaq içün yazmaq, o fesatçılar da bu, bu kelimeleri alıp da bütün millete, A işte baqıñız, böyle yapılmış da svetleri keseyler eken, camileri qapatıylar eken. Hayır, öyle bir şey yoq. Sen işiñi yap, keregi kibi resmiy her şeyiñi yapsañ, kimse kimseye toqunmay. Amma men bir şey pek tacip eteyim, bu halq kendi evine ev qursa ya da ev alsa, suvı olmasa, gazı olmasa, elektrigi olmasa, nasıl çapqalay, değil mi, resmiy yapmaq içün? Hı? Episini resmiyleştiriy. Çünki vermeyecek, ya da sen bağı resmiy olmadan qırsızlıq bağlarsañ eviñe sveti, kelip saña on qatına, yuz qatına daa ceza verecek. Bunı pek yahşı biley. Amma camilerimize kelende neden bu cami din cemiyet reisi ve imamı neden bu mesuliyeti camide taşımay? A, cami kiminki ya, Allahnıñ evi. Svet bedava, gaz bedava, suv bedava. Varmı bile yazı bir yerde? Varmı bile qanun bir yerde? Qaysı devlette var? Svet bedava, suv bedava, seniñ babañ padişa olsaydı, o zaman belkim bedava verirlerdi. Ya da vermezler hiç de. Onıñ içün resmiyet mutlaqa kerek. Epsini resmiy yapmaq şart. Biz istesek, istemesek. Onıñ içün kimse buña canı ağrımasın, kimse buña, ay bize öyle, yoq, bize bir şey yapmaylar. Diniy mevzuda bizim her şeyimiz dört-dört, %100 her şeyimiz çalışmaqta. Daa qaytam, yuz kere daa da ileriye gittik. Onıñ içün Birisini maqtamaq degil, Allah içün qonuşmaq kerek. Adaletli olmaq kerek, doğrusını qonuşmaq kerek. Ne edik, ne olduq. Yarın ne olacaq, Allah bilir, biz bilmeyik. Onıñ içün bugünki olan şeyleri qonuşacaq olsaq, doğrusını qonuşmaq bizim boynumıznıñ borcudır. Amma men size bunı söyleyim, millet de bunı güzel diñlesin. Yarın o kün kelecek, öyle camilerimiz bar, 20 yıl ne svet parası, ne suv parası ödemey. 20 yıl. Haydeñiz bir hulâsaya baqıñız bunı endi. Yarın bunıñ episi çıqacaq ortaya. Camiyi satsaq bile, onıñ cezasını ödeyip olamaycaq. Ne olacaq bu iş? Nasıl buña o insanlar nasıl milletniñ ögüne çıqıp cevap berecekler? Amma fitne-fesatçılar ne diyecek? Camimizi qapattılar, camimizi sattılar. Bunı mı söyleycekler? Hayır, böyle bir şey olamaz. Hiç olamaz. Çünki haq, adalet buradadır. Biz episini köreyik, episini bileyik ne olduğını, amma çıqıp da bağırmaq, çağırmaq yoq. Kiteyik devletten deyik ki, yapmañız böyle olmasın, böyle olsun. Yarın şimdi kim qapısına varacam men? Söyleñiz baqayım. 20 yıl svet parası ödemediñiz, suv parası ödemediñiz deseñiz, bu masqaralıq degilmi bütün İslam alemine? Masqaralıq, değil mi? Qırsızlıq degilmi bu? Qırsızlıq, değil mi? Hı? Nasıl bunıñ dibinden çıqacağıq biz? Amma gene mecbur olacaq, deycek ki, efendiler, bağışlañız, işte böyle oldı, böyle oldı, böyle oldı, biz bunı yeñiden yapayıq diye. Cami çalışsın, svet olsun, suv olsun, insanlar gelende abdest almaya aydınlıq olsun diye, suv olsun diye. Ekincisi de söyleyim ki, Taraqtaş meselesi. Taraqtaş meselesinden evvel Bağçasaraya Oraya kitkenler, resten varıp tekşirgenler epsiniñ camileri. Camimizniñ birisinde ne svet parası ödeniy, hiç bir şey yoq. Sormuşlar, bu cami kime baqay? Müftülüge. Kurçatova 4. E, peki, ne yaptılar? Hemen yazdılar, doldurdılar bütün kerek evraklarını, mahkemeye verdiler. 140 biñ ceza. Neden? Müftülügiñ 140 biñ cezayı müftülügiñ boynuna urdılar. Ya biz, bize mektüp gelince biz dedik ki, bu cami bizim daa registratsiya olmağan, bizim balansımıza geçmegen, ne ayneci, ne, ne bile insanlardır ya yüzsüz. Kendisi yaqtı, işletti, ne yaptı onu da biz bilmeyik. Amma tekşirmeye gelende, proverkası gelende, müftülügiñ camisi. Ne qolay şey. Neden? Bugün biz verecekmişik onıñ parasını? Aşamışsañ, yaqmışsañ, içkenseñ, kendiñ ödeyeceksiñ. Müftülügiñ, istemeseñ müftülügi sen, kelip de registratsiya da olmasañ, nasıl seniñ içün kim ödeycek o parayı? Yoq, biz ödemeyceyik. Olmaz. Hiç olamaz. Aynısından Taraqtaş içün. Taraqtaşıñki de tıpqı öyle. Orada oturıp, biz bu imamı istemeyik, biz bu din cemiyeti istemeyik, bizim insanımız olacaq. Ne sebepten? İmamıñ bir közü soqurmı? Yoqsam ağızımı qıyış? Ayetlerimi güzel oquyıp olamay? Yoqsam ayağımı saqat, namazmı qıldıramay? Neden istemeysiñiz? Suç ne? Yoq istemeyik. Çünki onlarıñ partiyasınıñ ideologiyasını alıp varmadığı içün, onlardan olmasañ, onlar kimseyi istemey. Amma biz de istemeyik. Biz de istemeyik. Bizi zorlayacaqmı bir kimse? Hayır, zorlayıp olamaz. Ben bunı söyleyim size. İşte, Tarıqtaşıñ da o, dedik ki biz soñ rese, baqıñız, ondakiniñ de suçunı, cezasını müftülügiñ üstüne urmañız. O mektüp onıñ içün yazılmıştır. Boş-boşuna mektüp yazılmay. O mektübi onıñ içün yazdıq. Ceza varsa, onlara baqıñız. Közüñizi açıñız, her bir cami, elbette ki, bugün kimden sorsañ, camiler kime baqay? Müftülüge baqay. Ayttım ya, 350-den 250-si resmiy, müftülüge baqay. 100 dane cami daa resmiyleştirilmedi. Ya, o sebepten kimse buña aslım kendini sıqmasın. Eger o insanlardan sorsınlar, Taraqtaşnıñ cemaatı, oradaki olan insanlardan, imamından sorsınlar, neden bu böyle oluy diye. Neden resmiy yapmaysıñız bu caminiñ evraklarını, din cemiyetini? On bir adam seçmeleri kerek, toplanacaqlar on bir adam, din cemiyetini, protokolını yapacaqlar, kelecekler müftülüge, diyecekler ki, biz on bir adam bütün caminiñ işini biz boynumuza alayıq. Eş olsun. Geçen imamı quvdıqları vaqıt o imam din cemiyetini 140 biñ paray ketirip dokmentlerinden barabar, oldıqları elindeki bir-eki vesiqayla ketirip müftülüge tapşırdılar. Müftülükte duruy. Yapsınlar cemiyeti taqımlasınlar, toplasınlar, kelsinler, resmiy yapsınlar, alsınlar paralarını. Duruy bizim müftülükte olarnıñ parası. Amma o bugünki insanlarıñ degil. Vermiştir, vermemiştir men bilmeyim. Amma bugün bizim paramızı aldılar, bilmem yaptılar, yoq öyle bir şey olamaz. O sebepten gene bir kere söyleyim, Ukraina vaqtında on beş yıl Ukraina beş dane parti qurdı Qırımda, beş parti. Sebebi neydi? Başıñ ağırmasa biz saña baş ağırsı taparıq diye yaptılar bu işi bize, müftülüge. Qurdılar beş parti, onıñ da içinden 48 dane bağımsız cemiyet qurdılar, resmiy. E, bugün Komitet po delam religiy, köteriñiz eski kitapları, defterleri, episi bar. Episi çıqacaq. O zaman biz tap SBU-sından, prokurorından ta padişasına qadar, prezidentine qadar mektüp yazdıq. Dedik ki, yalvarıyıq size, bizim Qırımda 1200 yıllıq İslam tarihımız var. Babalar, dedelerimizden gelen Ehl-i sünnet yolumız var, Peyğamberimizden bugüne gelinceye qadar. Etmeyiñ, bizim dinimizde yoqtur böyle, milletimizde de yoqtur, kültürümizde de, urf-adetimizde de yoqtur bu partiya diyen şeyler. Beş partiya, Hizb ut-Tahrir, vahhabilik, selefilik, bilmem habaşilik, cihadistlik. Olamaz. Hayır dediler, demokratiya olabilir. Hı? Bugün ne oldu? Bugüne geldik, bam-başqa devlet oldu. Ne yapay bugün bu devlet? Dey ki, benim qanunıma köre bu partiler terroristik organizatsiyanıñ içindedir, oraya yazılmıştır. Peki, napmaq kerek aqılı, fikiri, feraseti olan insan? Ne demek kerek ve bala-çağası, ana-babası qart, sen ana-babayı baqan, aileñi baqan, balañ, qadın episi seniñ boynuña. Napmaq kerek bunı aqılı, fikiri, feraseti olan insan? Aydı dün Ukraina vaqtında demokratiya edi, o pis yoldan, yañlış bir yoldan, ailesini, milletini, dinini mahv eten, etini tırnaqtan ayıran bir partiyanıñ üstüne geçip de, bugün baq, bugün baqıñız. Onıñ içün bunı millet çoq güzel añlamaq kerek. Biz bunı hiç bir vaqıt çıqıp bir yerde söylemedik, değil mi? Hiç qonuşmadıq. Amma kendimiz camilerimizde, cemiyetlerimiz, toplantılarımız, merasimlerimiz, konferentsiyalarımız Qırımdaki, biz buları çağırıp-çağırıp añlatırdıq er vaqıt. Amma bugün siz menden soraysıñız, men size söyleyim. Men bugün bütün her şeyi añlatabilirim. 20 seneniñ içinde ne olğan, ne keçken, kimdir, nasıldır, nedir, hiç bir tereddüt yoq. Qonuşacaqsaq, göz-göze baqıp, Allah içün qonuşacaq. Amma şantaj. Oyun, İslamı, dini ellerine şirma yapıp qullanıp da ardılarına saqlanıp, bizlere öyle dost, qardaş kerekmey. Asla olamaz. Bunı söyleyim, on beş yıl Ukraina vaqtında bu beş partiyayı biz qabul etmedik. Biz dinimizi, dilimizi, kültürimizi, urf-adetimizi, milliy irademizi çoq güzel bileyik. O qadar güzel ögreneyik ki, bilmeyenler ögrensin. Amma bizleri 1200 yıllıq İslam tarihimize uyğun olaraq yaşayan bir toplumı, diniy idareyi başqa bir yola, başqa bir ideologiyaya, başqa bir fırqaya çekmek isteyenler ya deñiştirmek isteyenler mecburiy, yalandan, zorbalıqla, zorluqla asla kimseniñ aqılına geçmesin. Bizi o yola geçiremezler. On beş yıl Ukraina vaqtında nasıl alıp varğan olsaq kendimizi, bugün Rusya geldi, ne olğan eken? Beş yıl aynı, fikirimiz deñişmedi, yolumız deñişmedi, hiç bir şeyimiz deñişmedi. Em de qıyamete qadar deñişmeyecek, men eminim buña. Olmaz. Çünki Ehl-i Sünnet yolunda kiten bizim Peyğamberimizden bugüne gelen qadar, gelene qadar alıp varan yolumız tertemiz, açıq. Amma ne mecburiyet var ki bugün başqa bir partiya qurmaq, başqa bir partiyanıñ ideologisini yaymaq? Ayda, derdim ki bugün Rusiye geldi, ezanımızı qapattı, camileri qapattı, medreseyi qapattı, değil mi? Her şeyimizi qapatsaydı, o zaman bu insanlar da derlerdi ki, yoq, biz açacağıq, biz küreşecegik. Can qurbandı. Bugün ne mecburiyet var? Bugün beş vaqıt ezan oqunuy, camiler çalışıy, medrese çalışıy, acılığa kitmek içün serbest. O, kendimizin elimize berdiler. Acılıq alıpmasını, yapmasını kendimizin müftülükmizde kendimizin firmamız var. Özümiz yapayıq hepsini. Bu qadar da, da nasıl bular olıp durup da, ya sen gelse ya, bugün künde ne qadar insan kelip kiti namaza, cumaya, men sorayım, neden seniñ qocañı qapadılar, ne yaptı? Terrorist dep aytalar. Deyim, menim közüme baqıp yalan söylemeñiz, doğrusını söyleñiz. Neden qapadılar qocañızı? Namaz qıldığı içünmi? Ezan oqudığı içünmi? Medresede oqudığı ya balasını oquttığı içünmi? Hı? Acılığa kittigi içünmi ya zekât verdigi içünmi? Neden qapadılar? Yoq, ana, terrorist dep aytalar. Yoq. Amma biz bunı da söyleyip geçeyim ki, milletimiz bunı da añlasın. Men çoq añlatayım her varan yerime. 2014 yılda Qırım Rusiyeye baqacaq dedigi zaman 26-sında miting yapıldı, değil mi? Aqmescitte. 27-sinde de ruslar yaptılar, slavyanlar, dediler ki, Qırım Rusiyeye bağlandı. Noqta. 27, 28, ya 28, ya 29 cuma edi. Namazımızı qıldıq, durmaya yer yoq, secde yapmaya yer yoq. Caminiñ qapısını bilmeyen de episi camiye çaptılar. Çoq güzel. Çoq güzel. Namazı qılıp çıqtıqtan soñ o organlarıñ başı bizim qapımızda bekley. Selâmun aleyküm, biz size misafirlige keldik. E, buyurıñız. Girdi odamıza, bir saat, bir buçuq saat añlattı. Rusiyada bu Qırımdaki olan partiler yasaqtır, biz onları cezalaycaq, onları qapayacağıq. Soñ dedim ki, adaletsizlik yapmaysıñızmı sizler? Neden dedi. Men dedim, on beş yıl burada çalışayım, on beş yıl Ukraina vaqtında Hizb ut-Tahrir bayraqlarından çıqardı, miting yapardı. Demokratiya, Ukraina devleti hiç kimseye yoq yapamazsıñız demezdi. Siz geldiñiz bugün, qapamaq isteysiñiz. Ukrainanıñ komiteti o insanları, vahhabileri, hizbutları, her kezi resmiy registratsiya yaptı. 48 dane bağımsız cemiyet qurdı. Amma dedim, siz geldiñiz bugün, qapaycaq deysiñiz. Dedim, bu adaletsizlik degilmi? Dedi ki, seniñ teklifiñ ne dedi maña. Dedim, benim teklifim bu. On beş yılın içinde ne olğan olsa, Ukraina vaqtında, onı sen bize bıraq, biz musulman olaraq kendimiz añlaşırıq. Qalqtı da, dedi ki, olur, bir yıl yetermi size, dedi. Yeter, dedim. Kittiler. Avukatımızı, yuristimizi çağırdıq, dedik ki, otur qonuşıñız, añlatıñız. Çalışmaq isteseñiz, müftülikten barabar, yazıñız arizañızı, alıñız udostovereniyañızı, imamlıq, din cemiyet reislik, Kitñiz çalışıñız, biz sizi qorçalay bilirik. İstemeseñiz, bıraqıñız cami, cemiyetiñ evraklarını, dokumentlerini, var kitñiz, size kimse toqunmaz. Ebet, bıraqanlar oldı, çoqusı bıraqıp kitti. Bazıları da dedi ki, biz kendimiz resmiy registratsiya olacaq, kendimiz çalışacaq. Ukraina vaqtında nasıldı? Eki musulmannıñ arasını bozan lânet olsun, bizi bu dereceye ketirdi, milletimizi bir-birimizden boğuştırdı. Onlar yaptılar episini. Olar belledi ki, hizbutlar gene Rusiyada da aynı olacaq. Hayır, olmaz, bu devlet oña izin vermez. Hiç vermez. Biz kimseyi gel benden ol diye çağırmayıq. Amma birlikte rahmet var, ayırlıqta azap var. İşte birlige gelmeyen insanıñ başına er vaqıt azap, belâ gelir. Bunı er kes biliy. Ne oldı? Ondan soñ bizim yardımcımız Esadullah bütün bu camilere kitip, er gün, er cuma añlatırdı, Efendiler, geliñiz resmiy müftülükte resmileşiñiz, Alıñız udostovereniyalarıñıznı, çalışıñız. Hayır, dediler, biz varmaycaq, kerekmey bize. Ay pitti, bir yıl keçti. Oturdıq, gene düşünüyik, ne yapacaq? Bu balaları qapaycaq. Çünki o insan açıqtan söyledi, qapaycağıq. Bu yoldan vazgeçmeyenlerin hepsini qapaycağıq, diye ağızından rus dilinde söyledi. Bir yıl keçti. Biz oturdıq kene müftülükte, toplantı yaptıq. Men dedim ki, yazıñız ariza, poprosit eşö na god, perehodnoy period olsun, kene bir yıla izin sorayıq, toqunmasınlar kimseye müsülmanları. Tamam dediler, yazdıq arizayı, onı da qabul ettiler. Eki yıl, men dedim ya başından, eki yıl er kes sustı, oturdı, kimse ses çıqarmadı. Biz eki yıl qorçaladıq bu insanları. Dedik ki, yapmañız, keliñiz, çünki oyun yoq, şaqa yoq, qapayacaq, balañız, analarıñız perşan olacaq, etmeñiz bunı. Hayır, diñlemediler. Eki yıl bitti, o gecesi de Yaltadan On dört adam aldılar. Ben saba işe keldim, 85 yaşında babası, 80 yaşında anası, beş balası qadını bizim qapımıza tiklendi duruylar. Oğlum, sen bize yardım etmeseñ, kimse yapmayacaq. Men ne yaparım? Hı? Söylesinler baqayım, bütün milletimiz söylesin bunı. Ne yapacam men? Yarın Allah meni ahirette yaqamdan tutarsa, neden sen yapmadıñ diye, men a burda añlattığım kibi birer, birer, birer Allah'ın huzurunda da añlatacam. Ben yaptım. Ben eki yıl benim anamı küfür eten, babamı küfür eten bir partiyanıñ olan insanları, men onları eki yıl qorçaladım. Bizim müftülügimizi yıqmaq isteyen, dinimizi perem-parşan etmek, milletimizi tamam yıqmaq isteyen insanları eki yıl qorçaladım. Ya Rabbim diyecem. Ya, diyecem. Amma bugünki milletimizniñ içindeki fitne-fesat neye ketiriy? Hı? Neye ketiriy? Müftülük nereye baqay? Müftülük qıblasına baqay. Müftülük Mekkeye baqay. Elbet, biz din, din idaresiyik. Biz başqa çetlere baqmaq. Ardından kelmek isteyenler buyursınlar, minsinler o trene. Amma istemeyenleri nasıl zorla mindireceyik bizler? Nasıl yapacağıq? Askerimiz mi var? Elimizde qural mı var? Yoq ya. Elimizde olan tapumız var, Qurultayıñ bize verdigi haqqı var. O haqtan dışarıya çıqıp da menim yapacaq, söyleyecek haqqım yoq. Onı yapamam. Öyle bir fetva veremem kendi başıma, kendi istedigimi, ben 20 yıllıq müftiyim, istedigimi yaparım. Hayır, yapamam. Çünki Allah menden yarın ahirette soraycaq, Neden böyle yaptıñ? Neden yañlış yaptıñ? İşte ben bundan qorqarım. Başqa kimseden qorqmam. Asla. Onıñ içün milletime de tevsiye eteyim, ana-babalara, balalarına, lütfen, o yolu vazgeçiñiz. O yolu vazgeçmeseler, bu devlet epsini qapayacaq. Yarın vahabilere keçecek. Çünki geçen sene Çeçenistanda büyük ilmiy konferentsiya oldı. Bütün Arabistandan alimler kelip orada epsi doklad ettiler ki, qarar alındı, vahabilik, habaşilik bunlar terroristik organizatsiyasına girecekler diye. Yarın onı da girdirecekler, ekinci künü de bundan kelip, gene bunda da oları da qapaycaqlar. Kim ağlayacaq? Balaları, anası, aqrabaları, qadını, değil mi? Neden? Aqıl, feraset mi yoqtur? Var. Gene söyleyim, Bugün eger bizim camiler qapanıq, ezan yasaq, hac yasaq, her şey yasaq olsaydı, o zaman bu bu partiyaları qurmaya qaqsalardı bir kimseler, o zaman dersiñ, ya napayıq ya, bunı yasaq etti de, onıñ içün bular da bunı yapaylar. Amma yoq ya, bugün her bir şeyimiz serbest. Onıñ içün bütün milletimize söyleyim bunı, bütün müsülmanlara añlatayım, vazgeçiñiz. O, yañlış yoldur. Bugün bu qadar saña imkânlarıñ olıp durup da sen milletiñe, diniñe, bütün insaniyete o qadar fayda ketirmek imkânıñ var eken de, neden sen devletiñ yasaq ettigi bir yoldan kitisiñ? Añlaşılmayan bir mesele. Neden? Onıñ içün bunı yahşı bilsinler, on beş sene iç bir partiya qabul etmedi Diniy idare, gene de qabul etmeyecek. Bizim yolumız tektir, evvelâ Allahtır, adalettir, ondan soñ merhamettir. Eger adaleti yıqıp da biz, adaleti çete çekip de merhamet etmeye qaqarsaq, men size söyleyim, o camilerde, kürsülerde yalan qonuşacaqlar. Bunı unutmañız. Bütün milletimizniñ qulağına küpe olsun. Eger adaletten çekilirsek, merhamete baş urarsaq, biliñiz, her kes bilsin, camilerin kürsüsünde yalan qonuşacaqlar. Çünki o partilerin tek amacı ehl-i sünneti yıqmaqtır. Ehl-i sünnet yıqıldıqtan soñ, bugün kim çıqacaq da bizde Qur'anı içtihat yapacaq? Hı? Qur'anı da içtihat etmek içün başta Allah Qur'anı kimin vasıtasıyla yolladı bize? Peyğamberimizin. Sen peyğamberiñiñ doğumundan vefatına qadar onıñ tarihini bilmeseñ, iç de qonuşmaya gerekmey, haqqıñ yoqtur. Hiç qonuşamaz kimse. Ya? İşte bugünki partiler, birisi mezhepsizlik, birisi tahrir, birisi vahabist, bilmem neler. Neymiş? Mezhep yoq, gerekmey, biz peyğamberimiz yaptığı kibi yapayıq deyler. Ya, öylemi? Nasıl yaparsıñ sen? Nasıl etersiñ sen onı? Çünki bunlarıñ tek amacı bu dini, bu sünnetimizi, ehl-i sünneti yıqmaqtır. Amma bizim de elimizden geldiği qadar, tekrar söyleyim, başımızı dilim-dilim doğrasalar, asla razı olmayacağıq, bunı söyleyim. Kimseniñ, siyasetçileriñ, kimseniñ aqılından bile geçmesin, biz müftüligi qorquturıq, müftüligi yıqarıq. Allah yıqarsa, yıqar. Allah yıqamazsa, bir kimse zarar bile ketiremez. Onıñ içün kimseniñ bu qadar şübhesi olmasın. Ben bunı söyledim ve söyleycegim. Amma bugün siz çağırdıñız, davet ettiñiz, deysiñiz ki, böyle-böyle toplumda tereddüt var. Añlatayım. İşte añlatayım sizler içün. Varsa sualler, yarın gene çıqarsa sualler, onları da añlatacağım. Gene söyleyim, 20 senelik gördügimizi, yaşadığımızı mutlaqa añlatacağım ve azırım gece-kündüz. Amma unutmañız, 20 yılın içinde, men milletime baqaraq söyleyim, 20 yılın içinde hiç bir bayramımızı ve bir cumamızı, on beş yıl, raatlıqla, sevinç, quvanç içinde bayram qavesini içmedik. Bu şerefsizleriñ yüzünden. Bu beş partiniñ yüzünden bir filcan qave içmedik raatlığımıza. Cuma namazını qılardıq, aceba o camide qavğa olmadımı? Aceba bayram namazı ne vaqıt, nasıl keçti, qavğa olmadımı? Bütün içimizdeki dertimiz bu edi, on beş yıl. Bugün de devam eteyler. Millet bunı körmeymi? Körey. Atalarımız, ağalarımız, büyüklerimiz bunı körmeymi? Körey. Er kes körey. Camilere qoymadılar ya. Altısına biz bayram yapsaq, olar dedi ki, yoq, yarın yedisine olacaq bayram namazı. Qoymadılar. Neden millet sormadı o vaqıt? Neden o siyasetçiler pis sormadılar? Vay, yapmañız, milletin birligini bozmañız, demediler. Episi güldü. Değil mi? Amma bugün neymiş? Camilerin svetini keseyler. Ya elbet kesecekler, senden soracaqlarmı yoqsam? Beş yıl saña vaqıt berdiler. Beş yılnıñ içinde eki spravka, eki dokument sen azırlayıp ketirmemişsiñ de, nasıl saña kim verecek svet? Bermeycekler. Elbette bermeycekler. Onıñ içün millet bunı çoq güzel añlamaq kerek ve añlay. Öyle bir güzel añlay ki, añlayanlar er kes añlay. Bunı qarıştırıp gezen beş-on dane insan var ve siyasetçiler var. Çünki yıqlan, yıqlan küreşçi küreşe doymay. Yoq, yıqacam diye ep küreşmeye istey ama ep yıqlı işte. Çünki öyle küreşçi olmay. Ya. Müfti efendi, açıqlanacaq meselelerden daa biri ve bazı laflar böyle yüz bere, yani yeparhiyağa olğan yardımdır. Bunı da bir Elbet. astını çızıp, bir Elbet. noqtalap añlatıñız. Şimdi, bugün bizim dostluq bir köpürmiz. Zaten biz on beş yıl o dostluğı yaptıq, amma nasıldır ki, aramızda çoq bir sıqıntılar bar edi siyasetçilerin basqısıyla. O Mirdar Boji konfessiyadan kiteceksiñ, onda olmayacaqsıñ, Moskovskiy patriarha baqay, diye siyasetçiler ep bize basqı yaptılar. Amma men derdim ki, bu dindir, o bizim qomşumızdır, biz burada bir bir geminiñ içinde yaldayıq, olmaz, slavân, bilmem başqa, bugün Qırımda o qadar çoq dinler var, biz epsinden dost olmamız kerek, siyaset bam-başqadır. Hayır dediler. Neyse, biz ariza yazdıq, toqtattıq vaqtınca sizlerden dostluğımızı diye ariza yazıp çıqtıq. Amma al bugün böyle oldı. Napmamız kerek? Elbette ki, dost olacaq. Elbette ki, bir oturıp bir yerde hem bizim derdimizi, hem başqasınıñ, olarıñ, bunı o Mirdar Boji konfessiya mutlaqa çezecek. Bu bir million paranıñ verilmesi, vallahi diye söyleyim ki, bunı yahşı añlasınlar. Biz cemaatımızıñ, imamlarımızıñ toplayıp ketiren sadaqasından, zekâtından kimseye para vermedik. Bizim verilen paramız, bizlere bir arqadaşımız, bir bazirgân o parayı keçirdi, biz de o eparxiyaya verdikmiz. Neden? diye sorsañız, çünki bize bugün, biz bir million rubl vermiş olsaq, amma bize bugün dört milliardlıq cami yapaylar. Bizim yaptığımız bu qadarçıq, bu qadarçıq. Onıñ yanında hasla körülmeyen bir şeydir. Onıñ içün bizim yapan işimiz o ki, ana o atalarımızın bir sözü var, Yüzüm bağında yızıñ olsun, yüzüm yemeye yüzüñ olsun. Bizim o yapan şey, dostluq munasebetimizin arasında din, dinler arası dinimizin ürmetimiz, sayğımız o. Amma bugün 40 türlü fikirler söyleyenler bizim türmedeki adamlarımızın balalarına vermemiş de, yoq, onı oları destekleyenler versinler. O denizden o yana oturanlar versinler. Olar destekleyler bugün Hizb ut-Tahrirniñ qırımtatarlarını qapaylar, qırımtatar. Hayır, burasını da unuttım söylemeye. Bugün on beş yıl Hizb ut-Tahrir biz qırımtatarı degilik, bayraq yoqtur, iç bir türlü din, dil yoqtur, millet olamaz, biz musulmanıq diyen insanlar bugün qırımtatarı oldılar, değil mi? Kiyevde oturanlar ögretey, siz, ey, cemaat, siz biz qırımtatarıyıq, biz musulman diye şiardan qullanıñız, diye ögretenler yahşı yapaylar, ögretsinler. Onıñ içün qırımtatarı degiller de bugün nasıl qırımtatarı oldılar? Hı? Nasıl? Onıñ içün burada milletimize balaban bir işaret qoyayım. Millet bunı güzel düşünsin. Milletimiz güzel, aqıllı, fikirli, cesaretli, işkir bir millettir. Amma her türlü fitne-fesat bayrağınıñ ardına çapmaq olmaz. Hiç bir zaman olmaz. Ne bilmek isteseler, ne işitmek isteseler, yollasınlar bir vekilini, kelsin müftülige. Ya çağırsınlar, ben varırım. Angi rayon, köy, nerede olsa olsun. Men kelirim, her şey añlatırım. Pek eger o qadar tereddüt etseler. Onıñ içün bugün, dün bayrağını, her şeyini yoq eten, istemeyen insanlar bugün biz qırımtatarıyıq diye bağıranlara biz inanmayıq. Bunı yahşı bilsinler. İnanmayıq. Acılığa yolladıq imamlarımızdan her yıl acılıq. Acılığa vardılar, bütün on beş-yigirmi adamnıñ başında bizim imamlarımız ocalıq yapay, başlıq yapay. Acılığa kittiginde ne yaptılar bilesiñizmi? Bütün devlet, her bir devlet, her bir musulmanlar kendiniñ bayrağı var urbasında, arqasında, omuzında, burasında. Gelen bir coyulsalar, bir-birlerini qolay tapmaq içün, Ha, benim bayrağım, benim burada soydaşım burada eken. Amma bizimkileri, biz de bayrağımızdan kiteyik acılığa barsaq. Orada ne dediler bilesiñmi, bu partiler, bu insanlar bizim ocamıza, yığıştır bayrağıñı dedi, seniñ bayrağıñ dibinde biz gezmeyceyik dedi. Bir vaqıtta arap keldi başlıq yapmaya, dedi ki, anı siziñ bayrağıñız? Yoq. Alıñız oradan çöpten bir paket, aldı bir sopa tayaq oradan bir çubuq, o çubuğa o paketi bağladı, işte bunıñ dibine toplanırsıñız dedi. Masqaralıqtır bu. Ne demek bu? Hı? Ne demek? İşte Allah, sen öyle yaparsañ, Allah da saña başıña belâyı verir. Cezasını verir, çekersiñ. Onıñ içün men kimseye öyle olsun diye söylemeyim. Amma yapılan, bile-bile yaptıqları içün, elbette ki, men bunı qabul etemem. Asla könemem, asla razı olmam, hiç olmam. Çünki bile-bile yapaylar. Bilmeden hata yaparsa, Yedi yaşına, sekiz yaşına, on yaşına bir insan, dersiñ ki, o daa pişmemiştir, erginlik çağına kelmemiştir de, o sebepten yapmıştır. Amma eki qural bar, değil mi? Allahıñ seni aqılsız yaratmamışsa, deli yaratmamışsa, Allahıñ bütün emirleri seniñ içün farzdır. Benim içün de, her kes içün farzdır. Amma Allah seni ya meni eksik, eksik yaratmışsa, aqıldan, ferasetten, o zaman Allahıñ qanunları hasta insan içün farz olamaz, geçmez. Devletiñki de geçmez. Amma sen aqıllı, fikirli yaratılmışsañ, o zaman episi seniñ içün geçerlidir. Yoqmı aqılı? Var. Yoqmı feraseti? Var. Her şeyi var. Amma neden böyle yapay? Çünki kimiñdir kimiñ emirinden yapay. Kendi aqılından yapmadığı içün. Kimiñdir kimiñdir söz vermiş, kimiñdir şey yapqan, adaq içmiş. Yoq, men böyle yapacam, söz berecem, ölsem de seniñ partiyañdan çıqmaycam, yoluñdan çıqm. Ne demek bu? Allahtan başqa kime söz verilir? Allahtan başqa, Peyğamberinden başqa kime söz verilir ki, kimiñ yolundan kitilir? Lideriñmi? Yoq, olamaz. Olamaz. Bir insannıñmı yolundan kiteceñ? Olamaz. Neden olamaz? Çünki o insandır, o hata yapa bilir. Her zaman, epimiz insanıq, hata yapa bilirik. Amma Allahıñ bizlere emirleri, yazıları, Peyğamberiñ sünneti, hadisleri, o yañlış olamaz. Onıñ içün eki yolumız bar. Ha, burada bunı da qoşayım size. Bugün bizden sorarsa milletimiz, ya siyasetçiler, ya o serseriler, eki dene alacaq ibretimiz bar. Nedir o? Birisi, 1200 yıllıq İslâm tarihimiz, ekincisi de 235 yıllıq Rusiyadaki yaşadığımız imperiyadaki tarihimiz. 235 yıl. İşte bunıñ içinden nerede tikene bastıñ, tırnavuça bastıñ, nerede qazandıñ, nerede doğru yoldan yürüdiñ, millet, onları baqıñız da, onlardan ibret alıñız. Bir insanıñ fikiri kerekmey bize. Kimseniñ fikiri kerekmey. Amma alimlerimize de selâmım olsun. Men onı qaç kere söyledim. Bugün bütün zekkiy insanlarımıza selâm olsun. O tarihi oqumasınlar bizlere. O tarihi oqusınlar da, 235 yıllıq tarihı, güzel bir yeşil bir yol çıqarsınlar milletine. O yoldan desin ki, millet, ey qırımtatarları, işte bu eñ doğru yoldur. Keliñiz bu yoldan kiteyik, hata yapmayıq. Amma hayır, her kes susıp oturuy. Kimse bir ağız kelime bile qonuşmay. Neden? Neden? E siz alimsiñiz ya. Hı? Siz alimsiñiz, tarihçisiñiz. Tarihçiler neye yapmay bunı? Alimler neye bir araya gelip de bunı Kitñiz Türkiyeye baqıñız, bunda yoqsa eliñizde tarihñiz. Ondan baqıñız, ondan alıñız. Amma bir kün kelecek, millet soraycaq. Bu millet şaşmalayıp gezemez. Bugün ardımızdan gelen nesilimiz o qadar bir aktiv, o qadar bir zekki, o qadar bir aqıllı ki, 30 yıl Qırımdaki yapılan siyaset, işte biz bugün bu derecedeyik. Bir-birimizi körecek közümiz yoq. 70 yıl Sovet ükümeti bu milleti bölemedi, amma eki dene ağamız böldü bu milleti. O qadar böldü ki, soñ derece. Neden böldü deseñiz, söyleyim. KGB sürgünlik vaqıtımızda mubaregi Vetan yapacaqtı, değil mi? Qırım yapacaqtı. Hayır, millet qabul etmedi. Ocalarımızı, universiteti bitiren ocalarımızı oraya yollaycaq, mecburi, yapamadılar. Millet dedi ki, ille Vetan, ille Vetan, Vetana qayttıq. Amma bugün ne oldu? On dörtünci yıldan soñ. Ne yaptılar? Her kes satqın. Her kes, sen satqın, sen satqın, sen satqın. Ben size bunı söyleyeyim. Amma bir kün hesap verecekler hepsine. Allah'ın huzurunda da, ölmeseler, sağ olsalar, bu hayatta da verecekler hesabı. Çünki bir millete bile-bile milleti parçalamaq, bölmek, müsülmanlarıñ arasına fitne fesatı soqmaq eñ büyük günahtır. On beş yıl Ukraina vaqtında Qırım tatarları soqaqlarında günde on kere girerlerdi bir-birlerine qave içmeye, değil mi? Amma şimdi ne oldu? Şimdi qapısından çıqay da, böyle başını sallay, evine kiriy. Kim kimi satmış, söylesinler baqayıq. Delil. Delil yoqsa, o yalandır, o munafıqtır. O o şovinisttir. Başqa yolu yoq onıñ. Onıñ içün bu eñ yaramayan büyük 70 yılın içinde Sovet ükümeti yapamadığı ihaneti bu eki adam oturıp yaptılar. Amma biz buradayıq, hayatımız burada, yaşayıq. İster isteme, nasıl isteseñ. Senden kimse sormay ki. Kimden sordılar ki, böyle yapma, böyle yap, böyle yap? Yoq, sormadılar. Onıñ içün bugün qanun ne ise, herkese, bundaki olan eki million, belki beş million nufus oldı, bilmeyim, herkese olan qanun, saña da o qanundır. Begenmeseñ, qapı açıq, aydı. Bunı söyleyler, değil mi? Begenmeyene, dört tarafıñız qıbla, anda kitseñiz, kitñiz, dey. Amma buranıñ qanunı böyledir, herkes bu qanuna baş egecek. Ne yapmaq kerek? Ha, bu noqtaya kelince de, Peyğamberimizniñ, musulmanlarıñ devirini baqsaq, Peyğamberimiz üç rivayet yaşadılar, üç devir. Mekkedeki müşrikler, Efiopiyadaki hristianlar, Medinedeki yahudiler. Değil mi? Ne yaptı Peyğamberimiz? Anlaşma yaptı. Anlaşma yaptı. Evet. Cenke kimse seni öldürmeye gelmese, kimse cenke çıqmadı. Ne zaman müslümanlar öldürmeye geldiler, o zaman onlar da tedbir aldılar. Amma bugün bizim hiç bir türlü öyle sıqıntımız da yoq. Kitip añlaşma yapacaq, yapacaq. Neçün yapmaycaq? Çünki bizim añlaşmamız dört, dört añlaşmadan ibarettir. Nedir o? Beş vaqıt ezan oqunacaq? Ebet. Camiler çalışacaq? Ebet. Medresemiz çalışacaq? Ebet. Dörtüncisi de menim talabım neydi? Gece, gündüz qızlarımıza, qadınlarımıza tecavuz etilmeycek. Dört tane mesele sordum. Dediler ki, buyurıñız. Amma siyaseti qonuşmadım. Siyaseti de kitsin, siyasetçiler yapsınlar. Onlar añlaşsınlar. Ya? Onlar añlaşsınlar. Saqlanıp balaban-balaban qonuşmaq kerekmi? Ya, gel de bar qapısına, otur añlaş. Başqa türlü yoq. Kim içün añlaşacañ? Milletiñ içün. Men varıp da başqandan kendimiñ menfaatım içün bir şey sormadım. Milletimizin dinini yaşamaq, ezanı, medresesi, camisi, huzur içinde yaşamaq içün men bu dört tane şeyi sordum. Başqa şey soramadım. Müfti efendi, Ramazan ayı devamında Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından neler ömürge keçirilecek, neler yapılacaq? Şimdi er sene yapıldığı kibi, Ramazan ayında bilesiñiz, eñ meşur olan bütün camilerimizde iftarlar keçiy. Mutlaqa o bir ayımızıñ içinde mubarek gecelerimiz bar, oları qutlayacağıq. Elbet, eñ esası o. Amma bunı çoq yahşı añlamamız gerekir ki, bir milletin birlik-beraberligi olmasa, o millet huzur içinde yaşayıp olamaz, ibadetini huzur içinde yapamaz, mubarek gecelerini huzur içinde yapamaz. Çünki men demek istedigim bu, bütün milletimize Eñ birincisi, İnnallâhe me'as-sabirin, Allah sabır etenden beraberdir. Ağamızıñ birisi dey ki, sabır eşege yaraşır dey, amma hayır. Allah sabır musulmana yaraşır. Çünki insan kendisine düşünürse, öyle de qonuşır. Biz derik ki, Allah bizden barabardır, biz sabırlı olacaq, aqıllı olacaq ve gelecegimize güzel bir niyetle, güzel bir yolla balalarımızı yetiştirmemiz gerekir. Çünki ibadet budır. Biz ne qadar birlik olursaq, merhametli olursaq, bir-birimize yardımcı olursaq, o zaman Allah da bize daa yaqın olacaqtır. Amma biz nefretle, men gizli-gizli senden oturıp qonuşacam güzel kibi, qapıdan dışarıya çıqınca senden alğan kelimelerimi eki kapik ucuza satacam. Olmaz böyle bir şey. Hiç olamaz. Men size bugün söyleyim, camide bir saat vaaz etiliy, saatlerden, daqqalardan hutbe oqunıy, ayet, hadis, Allah'ın yasaqları bu, Allah'ın cezaları bu, Peyğamberimizin merhameti bu, bunı añlattıqtan soñ, amma yazıq ya, Yaşlı-başlı insanlar camiden çıqaylar, dedikodu yapaylar. Olurmı böyle bir şey? İç bir yaqın kelmey, değil mi? Ne dine, ne insaniyete, ne merhametlige, ne de bir, bilmeyim, güzel, yoq, öyle bir şey olamaz. Onıñ içün eñ birincisi yapacağımız birlik-beraberligimiz, ürmet, sayğımız. Elbette ki, bugün zor bir şeyiñ, deviriñ içindeyik. Aqşam yattıq, saba qalqtıq, bam-başqa bir devlete uyandıq, değil mi? Amma neden insanlar demeyler ki, siyasetçiler, İslamıñ şartı beştir, imanıñ şartı altı. Altıncısı bizlere ne dey Allah? Başıñıza, ey iman eten müsülmanlar, başıñıza gelen şer de, hayır da Allahtandır, değil mi? Amma bunı kimse oqumay, kim, çünki yaşamaylar onı. Siyasetçiler dini yaşamazlar. Dini bil, keşke bilselerdi. Keşke yapsalardı. Amma yoq, inanmazsıñ, o zaman olmaz. Amerikaya, NATOya, Avrupaya inanıp da Allah demezsiñ, Allaha işanmazsıñ, o zaman başımıza neler-neler gelir bizim. Onıñ içün bizler Ramazan ayındaki yapacaq eñ birinci şeyimiz, bol-bol dua yapacağıq. Allah bizler içün, buradaki yaşayan bütün toplumımız içün birlik-beraberlik içerisinde güzel yaşamaq, dinimizi yaşamaq, yaşatmaq ve gelecek nesillerimize de o güzelliklerimizi qaldırmaq Allah bizlere nasip eylesin. Ve Ramazan ayı, elbette ki, bütün milletimiz içün hayırlı Ramazanlar olsun, hayırlı günler, hayırlı ayımız, çünki Allah bizlere bunı söyley, Sizlere farz qılındığı, sizden evvelkilerine farz qılındığı kibi, sizlere de farzdır. Emirdir. Emir. Bunı yapacaq, çünki yapmasaq soraycaqlar. Onıñ içün, inşallah, Ramazan ayımız çoq güzel geçer, parlaq geçer. Añlamayan insanlar da Allah onlara hidayet, feraset versin ki, añlasınlar. O ağlayan balalarımız, ağlayan analarımıznıñ yaşları, gözyaşları dursun. Onlarıñ da qaytsın, elbette ki, evlâtları. Amma Er kes, bir insannıñ taqdiri kendi eline verilmiştir, bir milletin taqdiri de kendi elindedir. Kimse bize yardım etmez. Onıñ içün kimseden yardım aramasınlar, bizim tek dostumuz Allahtır. Bize tek yardım etecek Allahtır. Bunı yahşı bilmek kerek. Çünki boşuna demeyler, değil mi? Evvela Allahtır, ondan soñ padişahtır. Nemrut vardı, değil mi? Men Allahım diyen. Ne oldu? Nerede? Ya. Onıñ içün kimse, kimse Allahı unutursa, Allah da onı unutur. Onıñ içün Allah bizleri unutmasın. Biz unutmayacağıq ki, Allah da bizi iç bir zaman unutmasın. Bütün milletimizi unutmasın. Allahımız Milletimiz öyle dindar olsun, öyle adaletli olsun, öyle güçlü olsun, öyle zengin olsun ki, her kese yardım eten, el uzatan, bir vaqıtte halifelerin zamanında sadağa verecek insan bulamazlardı, zekât verecek insan bulamaz, er kes zengindi. İsterim ki, Allah bizlere, bütün milletimize, bütün mekânımıza, vetanımıza Halil İbrahimniñ bereketini versin. Allahtan ümütimiz, dilegimiz bu, bekledigimiz bu olsun. Ramazan ayı hayırlı, mübarek olsun milletimize. Teşekkürler, Müfti efendi. Sizge de kelecek Ramazan ayı hayırlı, mübarek olsun. Amin. Amin. Hepimize. Sayğılı dostlar, yayınımız soñuna keldi ve daa bir kere tekrarlamaq isteymiz. Bu yıl, 2019 senesi, Ramazan ayınıñ ve orazanıñ başlanması mayısnıñ altısındadır. Bayramnıñ birinci künü, iyünniñ dörtünci künü. Bayram namazı iyünniñ dörtünde saba saat altıda Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından bu kün belgilendi ve Qırımnıñ camilerinde bayram namazı bu vaqıtta qılınacaq. Ve kene de diniy idareniñ fetva keñeşi tarafından belgilengen fitir sadaqasınıñ miqdarı eñ azı 230 ruble olacaq. Epiñizniñ Ramazan ayı, tutqan orazalarıñız, qılğan ibadetleriñizni Allah qabul eylesin, qabul maqbul eylesin, bahtlı oluñız, birlikte olayıq. Sağlıqnen qalıñız.